Bu asıl pensiyon çalışı bir algınca öğürüp çetirtti bunda. Pensiyonerlerge asker yerdik kekildir. Su deyimler ötte, su deyimler çet. Ben bu aran sonunda kızı bu üskü ağrı zirlerim buraya ağrı geleyim. Dindir asker. Etken anın pensiyonu olsa da ölen экономика басырап тұрып еді бо тузадам жіберген мұғаранчы өріші маңдайлық деп жүрдір оның арты қайда ор оның жеті бүгілі талас өлі херегілен херегіселдің шөп сұмазы бөйтір баптар жүрдір ба оның мұң ашқа дерге дыққа хөй ашқа дыр ұндық жөл қаттап кейіп тұра олса баса екілі тұрынды да олса қардың көрінерін экономикасы білдіңгірлейіндігі ойпылада я себе купила зимнюю сапожку. Монта сонгар онон ашканарына бистелерге хочунарга берип турсун. Ол хочунан бистер хуй ашкана чарактарыбызга потобузга ачыклабыз. Өрөнүп турар чөлөстүң ай чөлүңгө теткинде калдыр суну болурар болгойбуз. Мен оны ашканына алкаштын теги унун бир тугар курсунда өрөнө келген угунга кеп жазып бердим. Четирдим күрүнө жазакка бисти каргандарына теткип турарынга. Пример дочка дал. Кимде кидрия. Чинда анжа пулдрия. Оңдан көмүр дашта сатап болбиз.